calon RW. Biasanya ada. Hah? Biasanya Pak RW kalau kemari ngasih tanda bawa bandan. Kenapa? Eh, itu musang. Dia lu gedukun gua tapi kadang-kadang nyakitin lu. Ah. Itu. Ya. Itu ingusnya udah hitam. Eh, Mana ingus? Itu kumis. Ini kumis ingus. Ingus gue hitam lu sangka gue makan lumut. Kamu nyanyi, ini telur sampai netes. Apa urusannya? Ya, bukan ayamnya tetes. Apaan? Emang begini, Pak. Ini Iya. memang telur puyuh. Emang ini telur siapa? Kok tinggal dua? Kan emang telurnya dua. Enggak, empat, tiga. Nah, kalau tiga operasi. Oh iya. Oh iya. Udah suara lu gitu doang. Gitu doang nyanyinya. Doang. Suara lu kayak gitu mau jadi penyanyi dangdut. Aku dulu penyanyi trio. Mohon maaf. Ini ceritanya apa ya? Ini kalau jadi begini digabungin ntar aku dejavu loh. Lo pulang. Mengapa? Itu pala lu merah. Kupluk. Kupluk. Bukan bisul mau pecah. Kagak bos ini kupluk. Gua kan sama dia temenan, lu mah temenan berdua. Ih, siapa bilang? Oh iya. Lu nggak ada temennya, mak lu aja kabur. Gak jarang. Suara model kayak gitu sama mesin air bagusan mesin air. Jangan bilang teman-teman di depannya kita berdua. Kita aja bubar, bilang temenan. Bubar. Bubar. Kira macan bubar. Bubar macannya kena covid. Abang. Gitu doang Caca Kalau penyanyi dangdut nih kayak temen gua. Apa? Lia. Hah? Bodinya lihat dong. Tuh, nyanyi belum kutu lo pada koprol. Lihat, lu tunjukin kemampuan lu. Oke, gua mau lihat. Coba. Nah, ayo dong. Ayo. Oh, aku nyanyi ya. Udah lu tunjukin kemampuan lu. Ya udah. Mohon maaf, udah kelihatan kan ini bayaran mahal. Kamu joget mundur-mundur. Untung rem tangan saya nggak dibawa. Dari kualitasnya beda jauh. Dia yang bakal jadi rising star. Lu sakit mata lu. Kenapa? Beda jauh dari mana orang kita di sini-sini aja? Kualitasnya. Jangan salah, Bang Komis ini tuh mengayomi para janda. Sampai janda-janda pun dinikahin loh sama dia. Daripada Pak Haji Bolot. Jangankan mendengarkan suara rakyat, ngedengar orang sampingnya nggak bisa dia. Tapi dia nggak pernah marah walaupun dikatain. Oh. Justru. Kopi kumis aja. Pokoknya Bang Opi Kumis nomor satu. Oke, pokoknya kita tetap bolot. Kita bolot. Ah, nggak bisa. Bang, Bolot kita is the best is number Bang one. Opi ya kita ya. Oh iya dong. Wah. Nah sini ya, matang juga akhirnya. Tolong ayah ambilin kerang hijau. Iya. Tapi kenalin Bang, ini tuh kenakannya Tante Erni tahu. Nggak percaya. Mbak siapa namanya? Aku itu ponakannya Tante Erni. Namanya siapa? Mirip kan? Mirip. Wah, sama-sama. Wow. Nggak percaya. Kalau Tante Erni itu bisa ngomong seksi. Kayak aku gini loh, seksi. Aduh, gitu. Seksi Maksudnya konsumsi. suaranya mendesah. Iya, maksudnya Suaranya Tante. mendesah. Coba bisa nggak? Ya bisa lah, aku nggak usah ngomong aja aku udah seksi kok. Bang Komeng, Ya. tahu nggak kalau aku naik motor sama Bang Komeng, Hah? pasti Kan nggak apa-apa. Ini. lagi gombalin Mas Komeng. Saya pikir pergi. Itu namanya blocking. Kalau lu kesana blok M. Lu. Coba lagi ya. Oh ya, oke. Ya. Tuh, dua kali. Bang Komeng, tahu nggak? Oh iya, kalau maaf, ya. aku Iya, maaf. naik motor sama Bang Komeng, pasti kita ditilang deh. Oh, kan cuma berdua. Iya, soalnya tuh kita bertiga tahu. Aku, kamu, dan cinta kita. Dang, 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 dang. Sang. Malu. Bang Komeng hati-hati, nggak terbang Bang. Oh iya. Gimana? Tuh kan aku bisa seksi-seksi kan kayak Oh, iya. tante aku. Cuma ngomong seksi ya Kimau ya? Biasa ya. Biasa aja. Buktikan lagi dong kalau dia benar-benar ponakan Ya Tante udah. Erni. Dia harus senam. Iya. Senam. Senam doang. Nih dia aja senam nih. Enam dong. Tuh senampan mukanya. Aku kasih naik turun aja gimana? Oh, Naik turun ya. lebih baik. Oke, yuk. Ikutin ya. One. Wah. Wah, tisu, tisu. Wah. Nungguin sambal, nungguin. Mantap. Ini kok bukan ngikutin aku malah ngeces gitu sih. Ya habis gimana ya? Itu kamu itu ibarat makanan luar negeri. Apaan tuh? Apa itu? Ya pokoknya nggak kuat itu. Lu lihat kan tadi bodinya, Neng? Ya lihat Lu dong. lihat kan bodinya? Lihat. Itu ibarat motor bagasinya gede banget, Neng. Ada airbagnya aku. Motor patroli dong. Ya itulah. Tadi. Jadi gimana, percaya dong? Oke. Sekarang? Percaya, percaya. Kita percaya. Percaya. Maksudnya iku. Percaya. The best ponakane Tante Erni emang the best. Pala lu diikat kayak kangkung. Tapi emang luar biasa sekali kamu gerakannya. Eh ngomong-ngomong kamu berapaan sih? Berapaan? Usianya. Ya berapaan? Ya, usianya berapaan? Mama cepet banget begituan. Ah udah ah, aku mau siap-siap dulu. Aku mau ke kos-kosan bebas. Oh Mau iya, ikut oke. nggak? Sip, sip. Hah? Kosan aku bebas, mau Ya. ikut nggak? Cukup sih waktunya kalau siap-siap sekarang. Bang Komis di sini aja. Enggak, di sini aja. Siapa suruh minta kita ikut. Ini namanya nih dikasihnya apa nih? Apa apa? Ya. Kalau sama ente bukan ke kos-kosan, yang ada ngos-ngosan. Aku pamit ya. Dadah, dadah, Mbak Maria Vania. Oh namanya kayak laki. Harangi. Kok namanya kayak laki? Siapa? Aku pamit katanya. Bukan, dia pamitan gitu loh. Iya laki nah berarti. Namanya Maria. Oh Maria. Maria bukan, Vania. Bukan pamitan namanya. Bukan. Kita mah tetap yakin Opi yang terbaik mimpin RW kita. Enggak. Jangan kata cuma satu kampung, dia bininya empat dijaga. Nih, bayangin. Bayangkan Empat jaga. Ya berarti Kampung cuma bisa satu. jaga empat. Ya. Iya, sekampung belum tentu. Kalau Haji Pak Bolot. Bolot kan itu Pak Bolot. yang hijau-hijau apa? Hamsip. Hah? Hansip. Hamsrit. Hansip. Iya, itu. Han. Orang Pak Bolot aja nggak denger, gimana mau mendengarkan suara rakyatnya. Oh, dengerin. Nggak mungkin. Dia bisa merasakan dengan batin. Tuh, batin kenal nggak mak gue? Oh, batin nanya. Iya. Gimana tidak? Hei, sepada. Hah, elah. Nih, calon kita nih. Bang. Calon dua nih. Ay. Ini bukan yang nyanyi kopi dangdut. Bukan. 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 Gua calon RW. Biasanya ada. Hah? Biasanya Pak RW kalau kemarin ngasih tanda bawa bandan. Kenapa? Itu musang. Dia lu ngedukung gua tapi kadang-kadang nyakitin lu. ah. Tisu. Ya. Itu ingusnya udah hitam. Mana ingus? Itu kumis. Ini kumis ingus. Ingus gue hitam lu sangka gue makan lumut. Sembarangan aja kalau ngomong. Saya mau pantun boleh? Pantun. Boleh. Jangan pantun depan cewek deh, nggak ada yang demen. Tunjukkan, ayo. Beli korek buat nyalain api di kamar. Cakep. Apaan beli korek cakep? Bahaya. Bahaya. Nenek gue pernah bilang jangan main api. Nggak boleh. Nih men, kalau gue lagi pantun, lu cukup cuman bilang cakep. Cakep dari mana? Siapa yang ngomong? Nih perempuan, Iya. Nih, ini cakep nggak nih? Nih, lo lihat spion ambulan. Beli korek buat api di kamar. Cakep. Begitu namanya orang pantun. Diam. Itu aja. Nyalain lilin di hari Kemis. Cakep. Emang hari yang lainnya kemana? Nggak boleh. Kok hari Kemis doang? Meng, ini susunan supaya nanti ujungnya sama. Maksudnya gimana? Kalau misalnya ujungnya Kemis, Ujungnya ini ujungnya kemis, ada ada kumis gitu. Ujungnya? Ujungnya sama. Gua ulang dari awal. Meng. Oke. Lu dari sana. Dari masuk. Tadi lu bilang dari awal. Dari awal pantun gue. Bukan gue nya dari sono. Pantun gue dari awal. Gue lo mau geser ke sono. Nih gue pantun nih. Ya pantun. Beli korek buat api di kamar. Cakep. Cakep. Nyalain lilin hari Kemis. Lah artinya? Selamat warga Gang Mawar. Ya. Kenalin nih calon RW Bang Opi Kumis. Woi. Calon pemimpin nih. Lu bengong aja. Lu demen sama kumisnya. Aku terpana. Terpana. Gimana? Kenapa kumisnya menutupi bibir? Caca, ini emang ngakalin. Ini kalau dikerok langsung gusi. Oh. Lu sangka gak turun aja. Masa nggak ada tutupnya? Caca, Caca hati-hati. Ini kumis bukan sembarangan kumis ini, Ca. Begini, Cak. Apaan nih? Ngomong kumis-kumis. Wah, elah Caca baru beli kucing. Orang nih, orang. Nggak ada cakepnya kalau depan lu. Saya tuh memang harus bekumis, Cak. Kalau Bang Opi nggak bekumis, kalau Bang Opi kerok, nih kalau orang lihat dari samping bibir gua kayak bajai Salemba, tau nggak?